Hafizahumullah, Tuan Syekh Burhanuddin, sampai kito di Kota Medan, kito buek merek musajik kito, Musajik Syekh Burhanuddin. Lai sanang ati awak siko? Tadi ambo mangko talambek karano pai dahulu ka Masajik Syekh Burhanuddin Jati Duo, itu. Gang Jaki. Jaki. Jadi, kalau ibu-ibu ambo, amak-amak, uda-uda tahu, baa mangko talambek ambo, mungkin kini lah sanang ati. Diundang ka ciek musajik, tatampuah duo musajik. Sabananyo duo musajik siko ciek, di Gang Jati ciek. Alhamdulillah, itu juo urang Ulak mungkin di situ. Ambo batarimo kasih sangat, bangga diundang dek Mak Labai di siko jauah-jauah hari. Tadi bisa tibo siko berkat doa kito bersamo. Selanjutnya yang menghormati tentunyo para pemuka-pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, labai pagawai, wabil khusus kapado para pangurus pambangunan masjid ini. Ambo kalau baliak di Aceh, Bu, silaturahmi ka Maimah. Ambo bagabuang dahulu dengan Buya Abu Herman, Buya Abu Kali Amir, guru ambo di Ulakan. Ambo urang Koto bapaknyo. Istri Buya Abu Bagindo tu juo urang Koto, Gantiang Tangah Padang. Ibnu Sani untuak kota Ulakan tidak asing lagi. Itulah Koto kami. Jadi, sagalo suku Koto, suku Jambak, suku Tanjuang, suku sagalo suku-suku, ndak suku nan mambuek kito bangga, nan mambuek kito bangga, kito urang Ulakan. Di Banjarmasin ambo mangaji, Bu, Pak, ambo sabuik urang Ulakan, langsuang terkenal di urang. Kenapa? Karano Syekh Burhanuddin barado di Ulakan. Di Malaysia ambo malancangkan, di Kuala Lumpur, Medan, langsuang ambo Bapak Ibu ka Banjarmasin, langsuang Pakanbaru bisuak. Asalkan ambo manyabuik guru ambo adalah Syekh Ungku Bagindo Amiruddin, Ungku Kali Amir Ulakan, mako itu tidak asing lagi bagi urang. Kalau kini, guru kami adalah Ungku Kali Ali Amran. Di Medan, Kak, di Gang Langgar, di Kota Medan. Ikan pulang ka aia. Ni tahu dek awak ikan? Lauak je tu, Wak. Lauak. Anak tantu dek awak ni. Ikan ambo tanyo, andiang juo, Wak. Ni tantu dek awak ikan. Aia tantu dek awak. Kiro-kiro awak ikan ko pulang ka aia sanang ati musuah? Oi, sanang ati musuah? Sanang ati bapak tu. Dunsanak ambo siko sado alai. Mari kito mangaji. Mari kito basyukur sadonyo. Bapak-bapak, ibu-ibu, mandeh-mandeh, pemuda dan pemudi, urang sumando kami samo sakali. Mari kito basyukur dengan mengucapkan kalimah, Alhamdulillahirabbil, Alhamdulillahirabbil. Berselawat kepada arwah junjungan alam Parik Pagar Mekah Madinah, bintang rohani alam sarugo nanti, yaitu Habibana Mustafa Muhammad. Salatullah. Walaupun jauah nan mati, urang awak sadonyo. Patang Akaik, malam Sinayan, 27 Rajab. Wakatu itu Nabi sadang lalok di rumah mandihnyo nan banamo Siti Atikah atau Umi Ani. Apa tu? Lo ngaji lah? Ya, ya. Lapa? Alun? Alun. Alun, alun. 31 tahun, 8 bulan, 13 hari. Baik, patang Anggaik, malam Sinayan, wakatu itu Nabi baumua 51, salapan, 13. Apa dek wak nemen ni? Ambo tahu, Ibu, satiok tahun awak Isra Mi'raj di mana-mana. Tapi kadang-kadang awak sekadar menonton. Kini Muhammad Arif, tu katibo ndak Muhammad Arif, itu lain ungku ka ditonton. Tahu cek lain ndak itu, lain, itu akhirnyo kito ndak dapat ilmu. Mako ambo sakali sampai kini, wak mangaji, kalau ambo baco ini. Cuma namo tadi sih, kok yang iyo, iyo, bana, iyo, tapi, Pak. Kalau di kampuang gua, apa ya, sekolah, tapi. Ah, taruh. Taruh dia. Taruh. Ah, taruh, taruh. Astagfirullah. Astagfirullah minal khataya. Iyo, Kak. Iko awak sampaian. Malam itu dibawa Nabi ka Hijir Ismail. Salam diterima, Kak. Tibo di Hijir Ismail, dibadah dado Rasulullah dengan kalimah La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kalau ado urang mangecekan manyabuik la ilaha tu bid'ah, haram, pancuak. Amin. Ulaan tu, Bapak Ibu, mako banamo ulaan hebat secara hebat. Jan amuah juo awak tingga di Medan, singga awak-awak di muka urang. Itu urang ndak urang ulaan, nyo urang Piaman. Kalau ulaan sabagian dari Piaman, yo, Mak. Tapi kalau urang Piaman, Bapak Ibu, sia pai ka situ, aman. Sia bagarak jadi pareman. Jadi pagagarahan urang Piaman ko bisa aman, bisa jadi pareman. Jan sampai di tanggaan urang, orok awak di kampuang urang. Manyabuik la ilaha illallah awak di musajik tangge haram juo, badoa awak pado hari haram juo, badikia sapala anam awak bid'ah juo. Ah, kamaian kini, kini kamaian. Den tantangan kini ko nyo. Takbir! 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 يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Wahai orang yang beriman, sabuik Allah acok-acok. Pertanyaannyo, cubo caliak dunsanak. Jibril, tunjuak iko je modal je. Diantaan ka bawah jakun. Di bawah. Ah, ko jo. Ajo ko kan ado jakun, ko nyo ado jakun. Ui, nampak jakun. Di bawah jakun ko ado lubang. Namonyo di Ulakan cakuak-cakuak lihia. Lubang cakuak-cakuak nak mama. Diantaan dek Jibril manyabuikkan kalimah la ilaha illallah. Di bawah arasy. Langsuang balah tangkupak dado Nabi, malampau pusek sangenek. Sangenek pusek malampaunyo. Kalau taruih kanai anu di bawah. Lonceng gareja. Iya. Iya. Pas Jibril tidak hadir tu, balah dado Rasul dengan tunjuak Jibril dari cakuak lubang cakuak-cakuak lihia sampai kapado bawah. pusek sangenek. Tanyolah ka ungku, ma ungku tadi. Ungku imam tadi baru doh. Alun tibo lai. Alun tibo lai, macam mana hari lah. Oh, yo bisuak ka acara lo, bisuak, oh. Yo bisuak, bisuak di ma? Bisuak di Toboh. Toboh. Toboh, Toboh buat lo, ya. Toboh di Medan lah, eh. Toboh dulu, Toboh di Medan. Persatuannya di Medan. Persatuan Toboh. Bisuak, ko bisuak Salasa. Sudah Salasa apo lai? Ka baa, ka baa di Duri. Duri, Riau. Kamih, Kamih, Kamis tanggal 25. Ungku tadi tu di ma? Ungku imam tadi tu. Oh, amal bakti. Amal bakti. Dia mau baliak-baliak Pakanbaru, Medan, Pakanbaru, Padang, Pakanbaru, Jakarta, baliak-baliak aja. Ndak apa-apa itu. Yang penting di sana ambo bisa bertemu dengan ambo. Lai sanang ati kini ko? Ado nan lah sakik ati ndak? Nan lah sakik ati, buliah dulu pulang. Pado batambah, nyo batambah, batambah lauik, batambah kayu, batambah. Jadi, apa yang kami Nanti kalau kini lah mulai sakik ati, ansualah pulang dulu. Caliak-caliak beko nan ma dulu pulang, sakik ati. Oke, sanak yang berhormati, kaji awak kini apo tu? Dengan kalimah Allah, mangko balah dado Rasulullah. Awak saulak ane, sakota Medan ane, urang Islam, Pak, pandai manyabuik kalimah ya Allah, Rasulullah. Yakin ambo pandai. Pandai, pandai betul. Tapi kalimah awak tidak satajam kalimah Jibril. Masalahnya apa? Masalah apa? Ibarat badia, ibarat badia, awak piluru ndak ado lewat. Minsiu aja banyak. Jadi dantong aja dagingnya. Aso banyak. Kiro e beko urang ka kanai, beko urang ka mati, eh, mamak. Samuik je ka kanai. Mana kanai samuik sadareh tu, dantong je kanai. Bantuak-bantuak malaikat mauik tu. Takuik urang macam tu. Pikenyo ndak ado je Allah isi. Anu mulia aku tong kosong. Sorban ai samanang-manang lebar. Jubah ai urang ai. Tapi illa kalimah syariat, ilaha kalimah tarikat, illa kalimah hakikat, Allah kalimah makrifat. Ndak ado kaji doh. Ndak ado kaji apo yang ado? Nan dikaji bisuak 5 awak sarapat. Suka ramai lah. Tu nan dikaji. Hari Sabtu, gaji anak-anak, awak konveksi. Itu iyo, cuma bukan tujuan. Makan iyo, baju rancak iyo, kayo iyo, pangkek iyo. Cuma bukan itu tujuan kito dunsanak. Sajauah ko dari kalau awak gati ambo 90% naiak oto kamari dari kampuang mancari makan. Sahari samalam. Kama ko? Ka Medan. Manga nauni di Medan? Antah, manjahik anak ambo di Medan. Anak dijahik, patang ko sawah awai. Kini ko baju anak-anak. Kini sadang payah manunggu. Mambantu, tadi lah bali lah, awak apalah itu 8 juta begitu lah. Ni cukuik 10 anda. Ambo dek nu satu tadi lah tu. Kalau satu, ambo main 1 juta surang aja, Pak. Ambo kan ndak satu, ndak ada, ndak ada 1 juta, ambo tengok yang ini. Kok ado 1 juta, ambo 10, 1 juta aja. Malah pikir. Ah, iko jadi isuh tu, Pak. Lah, kito kaji saketek, Bapak Ibu. Ambo ndak ka mangaji la ilaha illallah kini, Bapak Ibu. Ambo ka mangaji kenapa Rasulullah dibarasiahkan hatinya, kenapa dibadah, sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang di sana. Nah, aku tunggu dia kalau daging, banyak daging. Jadi tisu lah, Mel lah. Tisu, tisu. Bapak Ibu yang berhormati, Rasulullah dibarasiahkan hatinya, sungguah pun hati Nabi nan dibarasiahan. Sabananyo dunsanak, hati kito jamaah Masjid Syekh Burhanuddin Gang Langgar Kota Medan. Iko nan sabana tujuan akhirat. Apa itu? Nabi ka batamu Allah. barasiahkan hatimu dulu. Awak ka batamu lo jo Allah dak timbonyo. Lai gilo batamu jo Allah. Lai sumbayang Isya tadi. Lai magarib tadi. Apo dapek? Mamak, lai sumbayang Isya tadi lah, sadolah yakin. Apo dapek? Apo dapek, Mak? Pahala. Nan partamo sakali dapek, yaitunyo barasiah dari najis besar, najis kecil, najis menengah. Benar? Nan kaduo dapek barasiah daripado hadas besar dan hadas kecil. Benar? Nan katigo dapek manutuik aurat sempurna. Betul? Nan katigo dapek berhadap dengan Allah. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil la syarika wa biza wa ana minal muslimin. Ini Bapak Ibu nan dapek partamo. Makam apo ko? Makam sumbayang namonyo, Bapak Ibu, makam tawajuh. Bahadok jo Allah. Inni wajjahtu, aku adokkan wajah. Di makam sumbayang tu partamo makam dia lah. Allahu Akbar. Barati naiak pangana ka Allah. Mi'raj. Sudah tu nan kaduo makam batawajuah. Bahadok jo Allah. Apa itu? Wajjahtu wajhiya. Nan katigo makam tahmid. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil arrahmanir maliki yaumid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cubo ko pareso, sampai Fatihah, bara kaugian nan dapek dek awak dan bara kauntuangan. Jan maleh-maleh jo sumbayang. Partamo, untuang barasiah daripado najis, batua apo indak? Kaduo, barasiah daripado hadas kecil dan besar, batua apo indak? Katigo, bisa takbir naiak pangana kapado Allah, batua apo indak? Katigo, bisa wajjahtu wajhiya barhadok jo Allah, batua apo indak? Kaampek, bisa mamuji Allah, alhamdulillah, rabbil alamin, batua apo tidak? Cubo etong rugi e sumbayang. Cubo etong rugi e. Ndak rugi. Aia tak mandi solat. Ndak mandi je. Kalakuan ka sumbayang diagiah urang je sumbayang. Alah, kalakuan ni je, sumbayang. Nah, yang penting itu apa? Yang tangis yang sangat penting itu apa? Yaitunyo hati. Onde baliak. Banyak awak nan lah tersalah. Salah ndak bana awak ulang-ulang, tapi tersalah. Kecek awak dicari pitih banyak-banyak di kampuang urang, cek awak banyak pitih bahagia awak, indak. Kecek awak dicari pangkek tinggi-tinggi lah, tinggi pangkek, cek awak sanang awak, indak. Kecek awak cantik rancak, lah dipacantik diri tigo kali, ampek kali, limo kali sahari lalu di salon. Lah pipih anu ko ado usaho di tukang salon. Iyo, lah ampek baleh, lah pipih padak eh. Lah bantuak cingkuak, cingawang tu eh. Siko ijau, sasek basah. Ah, siko merah, ah, mangidam bantuak setan tu eh. Kecek awak, kalau lah rancak awak, bantuak awak, cek awak bahagia, indak juo doh. Alah 25, alah 30, alah 40, alah 50 taun umua, alun ado basuo kebahagiaan, cek alah, ai mamak. Kekayaan lah kita miliki, pangkat dan jabatan lah kita dapek, kecantikan alhamdulillah, kekuasaan oke, tapi kebahagiaan belum Anda dapat. Kenapa? Rahasia kebahagiaan bukan terletak di harta bendamu, bukan terletak di kekayaanmu, bukan terletak di pangkat dan jabatanmu. Kebahagiaan terletak di perasaan hatimu. Lai awak baati tu sanak? Lai awak baati? Lai pernah ati awak sakik? Rajo Dasril. Lai pernah awak sakik ati? Pendusta. Kalau ado urang mangecek awak ndak pernah sakik ati ko tunggu, uji lo. Pulang suami wak dibali oto baru, lai sanang ati? Pulang suami awak dibali oto baru, baru oto e pulang dibali kontan, lai sanang ati? Pulang suami wak dibali ane wak songket baru, baju maha, lai sanang ati? Pulang suami wak sukses, borongan bapitih banyak, lai sanang ati? Sudah tu babini suami wak ciek lai, lai sanang ati? Sakitnya tu di sini. Sakit, sakit, sakitnya tu di sini. Lakiku babini lagi. Sia mangecek ndak pernah sakik ati tu pembohong. Maka dengan Isra wal Mi'raj inilah kita membersihkan hati. Kenapa tubuh harus dibersihkan hati? Karena hati yang tidak suci, hati yang tidak bersih, takkan pernah bisa berhadap kepada Allah, takkan pernah diterima oleh Allah, takkan pernah menemukan ketenangan dunia. Berhubung dengan itu, dengan Isra Mi'raj ini, mari seluruh muslimin dan muslimat, mari kita bersihkan hati dengan apa? Dengan la ilaha illallah. Duduak kaji nai, Pak. Karajo tubuah nan kasa, ayam sabinta tubuah nan aluih. Ujuik am sabana diri, ujuik muha zat Tuhan nan banamo Allah. Baduduak nai, Pak, baru jaleh dek awak, sia nan disambah, di ma tagak manyambah, apo isi sambah, dan baa bana urang manyambah disambah. Tak salah urang kampuang dapek mahadirkan tuangku bacaramah kamari. Sabab kaji urang mulaan, tuangku nan tahu, Pak. Den mamain do saya, den. Kalau iko men, urang mulaan, main lagi. Apo? Ayo, cari, men. Dicari posisi nan bisa nampak, ambo. Kalau di balakang tu nampak betul. Omen, awak omen. Omen ko oman. Basaudara omen. Kalau iko omen, bantu awak tu sanak. Tamasuak ambo baru lah tu. Suku ambo Koto, Bapak Ibu Sani, Bapak Ibu. Urang-urang ambo Sikumbang, istri ambo urang Sikumbang, ayah ambo urang Piliang. Alai. Ayah ambo anak urang Tanjuang. Apo tu juo, alai? Tanjuang lah. Basangkuak tu lah. Urang Koto ko, Bapak Ibu, jadi parahan Ibu, mamacik tampuak kekuasaan di Indonesia, urang Koto tu lamo. Bara lamo awak dipimpin urang Koto tu ko di Indonesia ko. Di Indonesia ko dipimpin urang Koto lamo 32 tahun. Bara lamo? 32 tahun dipimpin urang Koto. Sia presiden paling lamo di Indonesia? Ah, tu aja kan Cut Suar namonyo. Cut Suar. Dek suku Koto, ah, Suharto dia. Kalam aku, aku, ya. Nah, ulang baliak Bapak Ibu, kaji kito tibo di tema dua, yaitunyo mambarasiahkan hati sabalun barangkek manamui Allah. Nabi sabalun barangkek manamui Tuhan dioperasi, dibarasiahkan hati. Sungguah kawek dibantuak, sabananyo ikan di lauik nan diadang. Sungguah pun Nabi, sungguah pun hati Nabi nan dibarasiahan, sabananyo hati kito. Ba, kau taruih. Tapi yang ketunda. Sampai pagi, Tuanku, sampai pagi. Sampai pagi, Mak Ji. Iyo. Talok deh, Mak. Talok. Mak lah tuo, talok lagi pagi lai. Ada, ada talok. Ya. Ambo, Bapak Ibu, ngaji tak banyak yang palu dan Bapak Ibu. Ambo nan baru dek ambo tema awak ngarati. Tema partamo yaitunyo mambarasiahan. Karano ambo caliak nan tibo ko bahati sarolah. Caliaklah, ambo mulai ngaji, Wak, di dalam basuah kalua. Sabab ambo takuik beko ndak tasentuh dek kajian. Padahal tu jangan leceh-leceh lai. Awak ado bagunjiang lai. Alah, babini unggu tu tu. Alah, sumando urang Siburan. Lah baranak, si Pais anak ambo nomor anam, bagadiak sorang. Baranak ambo tako awak tu. Baduo, andi awak batua. Anak ambo Alfan Al Faiz Arif nomor anam, baradiak surang. 10 bara. Tujuah, tujuah, anam. Di kini ko ati nan ado di awak tu baru bapareso baru tu. Lah mulai awak mangaku sadonyo, lai awak baati. Saparuah tingga lai. Lai punyo hati, lai pernah sakik hati, lai pernah baduko hati, lai pernah maroyo kalam. Baliak di Suo Sirudin, Pak, baganti dek sakik hati lai. Baa caro itu? Sia-sia nama ni. Ndak ado kepian masalah doh. Awak iyo bana ka ngaji. Lo nian nian awak. Urang pandai ngaji, kalau anak-anak dari bagian makan, urang padusi je anak-anak je, asa bagian makan, ancua pirau deh. Nah, tu. Tapi kan, kalau mangaji, mangaji sajo. Cari pitih, cari pitih sajo. Kalau bagunjiang, bagunjiang sajo. Ya, dari pun awak kan, siap tadi tu nak mambagi-bagian. Kalau ngaji, ngaji jo. Ambo sajak sabalun ngaji, ambo janji, ambo ndak makan-makan sabalun ngaji. Bajanji ambo. Ah, bajanji wak ndak makan sabalun ngaji. Waktu masih tinggal SMP, ambo ndak bisa panjang-panjang tu. Ambo ngaji tu, Bapak Ibu, bukan ambo manjua maha kaji, ndak. Ambo kalau lah tantu di masuak kaji, ambo kalau ngaji, rugi besar ambo, Bapak Ibu. Cik Guru lah biaya kami di Ngalo. Pesawat tu satangah mati, rupo bayar 7 juta biaya kami di Ngalo. Tibo siko awak tak tantu jalan lagi. Mangapa Guru balik kami pada jauh? Bahasa Carolina. Cubo caliak ati awak masing-masing, Pak. Tapi tu bauntuang, abuahnyo lah salah. Pulang suami baliau tu baru, sana di sana. Bauntuang. Bagi awak baju baru, ati sanang. Bauntuang. Bali rumah baru, di sana ati. Bauntuang. Aleh karan kami bauntuang, ado buliah dek awak. Atu model di luar. Cubo liek, lai sanang ati awak suami awak barasaki. Suami awak bini kaki ni sanang ati. Bara kecil aku. Kok suami urang babini kaki, apo lo dek? Kok awak punyo suami, ah? Baralah ka sanang ati. Jan nak ka cangkuak baledang den tu, ah. Dibali oto awak punyo sanang ati. Dibali rumah awak, awak punyo sanang ati. Bali ladang sawit di kampuang, ati awak punyo sanang ati. Cubo giliran suami awak tu bauntuang, sanang lo ati awak. Ko baru masuak sarugo. Baa ndak amuah, eh? Kan itu nan den tarangan. Banyak, tapi tak boleh dibicara. Ah, apo kasih kaji tu, Bu? Mukasuik kaji ambo ingin mendeteksi hatimu. Hati ko, Bapak Ibu, lah divonis oleh Rasulullah. Fil jasadi mudghah. Iza saluhat saluhatil jasadi kullu. Wa iza fasadat fasadatil jasadi kullu. Ala wa hiya qalbi. Andai kato tadi ndak dibagian makanan tu sanang banget. Samangaik lah lagi lah nak rumah. Sialah nan tukang suruah. Nah, ibu ini. Nah, lah liek. Bila dia kira songgo mo gua le sale sanang ulah-ulah ni. Kalau bami kamu ngaji bapak ibu, awak di sini lagi. Ibu anak-anak, sabab anak-anak tu nyo mangecek ndak tadanga tu dah ge. Kenapa nyo makan? Ambo sampaikan ke seluruh jamaah di mana saja Anda berada, mengikuti secara langsung kah, apapun kah, kalau saja mengaji, haram untuk berbuat kegiatan, banyak manjing pitih, banyak makan, banyak minum, banyak mangecek, diam. Ustaz tu ceramah sajam je lah. Awak paguno untuk orang lain, rugi awak. Tunggu lah. Tek jam 11, free. Nanti eh, sabab lah sajam je. Awak rugi lah. Kalau iko di sana ambo banyak, ulaan, foto banyak, tu sampai. Siapo bos umat kalau ngaji? Kalau salah ngaji, hentikan segala kegiatan. Ngaji tu sajam lah. Sajam tu cuma. Mulai ambo ngaji di Bapak Ibu, jam 9 lewat 48 minit. Beko jam 10 lewat 48 minit, kiro-kiro 12 minit lai lah sajam. Awak rugi, Nabi alun barangkek Isra Mi'raj, Pak. Judul awak lah, Pak. Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kini baru mambarasiahan hati tu. Ya, Pak, Pak bubar kan? Kalau lama duduk sudah ngaji. Nyo alun dapek lai, mah punyo lai. Wang duo dapek lai, wang mah bagini yo. Enak banget, tidak. Saya, pagi lai. Tu pelajaran untuk sekali ini. Malam ini menyebut kamu, iko luar biasa kami yang punya. Terlalu pernah mengundang aku di kampung ceramah, sampai lain. Luar biasa kami ini, alhamdulillah. Nah, kini kalau ati Nabi nan dibarasiahan, dikaluakan awak dari doso-dosonyo, sebenarnya hati kito dosa hadir. Hati kito sakik, ibo, hati bermasalah. Zaman kini, Pak, zaman kini dosa, zaman kini mande-mande, uni-uni, zaman kini lah zaman paliang gilo. Gara-gara HP jo bacarai, Pak. Awak padusi ndak tahu. Tahukah Anda, Android Anda tu kami buek rekam suaranya. Jo sia juo Anda mangecek, kami tahu. Kalian ndak tahu, padusi. Tapi kalau kami mangecek basalingkuh jo padusi lain, itu biaso jo tu nyo tu. Loh, kok biasa sih? Iya. Badoso ndak badoso lah. Tapi urang laki-laki, kok bapak ibu ndak baetong doso lah. Kalau urang padusi, haram masuak sarugo kalau suami tidak reda. Kalau kami tidak peduli, walaupun Anda tidak reda, kami masuk sarugo sajo. Mulia tak mulia kami bini, yo, yo. Pis bawa laki ke dalam je. Dah, dah, awak laki ni cek dah. Iya. Sia laki ko, tu dah, air patang ko, duo laki, Pak. Lai mulia lah. Lai mulia. Ado bacucu tu lah. Laki wak pi baralek kampuang tu cari laki je lai. Mingkudun disuani, ampulai turun urang lain. Tantu lah. Dah, ayo, baiak laki-laki, baiak padusi, yang namonyo perbuatan itu tetap dilarang oleh Allah. La taqrabuz zina innahu fahsyatun wa sa'a sabila. Jangan kamu dekati perzinahan, karena itu perbuatan yang sangat dibenci oleh Allah. Kalau di kampuang awak ni lah, Pak, dikutuak Allah, dikutuak Muhammad, dikutuak Baginda Rasulullah. Ka ateh ndak bapucuak bulek, ka bawah ndak bauliak tunggang, di tangah-tangah digigik. Itu bahayo kalau mambuek itu di sana. Kito bangga jadi urang Ulakan. Tapi jangan bangga dulu sabalun malaksanakan adaik Ulakan, malaksanakan syariat Ulakan. Urang syariat Ulakan tu santiang bebo. Ko kini bo lah baisi surau syariat Ulakan ko. Urang sumbayang 40. Iyo kan? Awak di 10 siko? Lah mulai. Apo salasai capek nak? Salasai dari dulu je capek. Dulu lo baru salasai. Apo bacoba jangan. Dulu-dulu je. Tapi jadi bagus. Jumaik patang ko lah batuntuik je. Angkai je tu hari ka poso ko awak karajo banyak je kan. Ah, kami lain lah makin basasak poso. makin banyak ibadah. Mandoa jo panah barati tagak. Ndak kato di kampuang awak doa ka baso. Doa sabalik, doa apam, kalau di zaman sampai ambo bangun pesantren, doa apam namonyo. Ambo bangun pesantren, amerek ka pada Pesantren Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif Pasaman Barat. Gratis sagalo bangunan tu. Ndak ka mambayia limo piala juo doh. Yo, badaftar urang lai. Magiah makan tu awak anak ibu anak. Wajib lo magiah makan. Makasih ya. Uji ado tanyo, mulai apa dulu kamu ya? Yo, badaftar. Urang badaftar ni 300, 250, 150, satu awak, 100. Tu, lah dibangun tu, yo. Lah limo lokal kami tu. Tingkek duo kini lai. Masjid tu 17 kali 17 kami buek. Di ma pun ado peti tu. Di Medan Muslim, di Medan. Iyo, tingkek ambo lah dibalian, ka kamari urang siko balian. Bisuak ambo ka Pakanbaru, urang Tumbuah balian. Dari Pakanbaru ambo kamari balian, urang Pakanbaru mambalian. Dari siko tibo di acara kalau, di ma acara tu? Kubur tu? Amal bakti. Amal bakti, amal bakti, masalah kota kali kubur. Hai, kan ingan awaknyo. Cubo cara sakali, sakali, sakali. Ah, beko, beko. Ado rasaki, kanal tu beko. Mambangun pondok pesantren. Makan ambo lah, makan ambo lah. Tadi saya mau bayar tadi. Saya tadi tu, ado kawan mana bayar? Iya, makan awak tadi mau bayar lah. Udah berarti aku 300.000 tadi makan. Ado orang bayar lah, bayar mau bujur. Apa yang rusak? Ado apa yang rusak? Yang mana ya? Ado lo akan bayar, awak akan bayar, ya. Sama tu. Sama tu, lebih. Santiang-santiang lah ulah. Apa yang rusak ini lo ulah. Jadi siko, cuma di kampung, di kampung, ya Allah. Bapak Ibu yang baru sana, di luar, di dalam, Tidak, di Medan, di Medan. Tapi orang kampung abang. Bahwa hari ini kita sampurnakan mambarasiahan hati. Baa caro iko? Ado urang mangecek barasiah hati ko. Banyak saba. Ndak cegak deh. Salamo saba aja. Lah sudah saba, Pak. Sakik lo liak. Awak basawah contoh di kampuang. Kiroe lapeh jawi adiak awak, sanak ibu korban. Ah, dimakan padi tu sapiriang dek jawi adiak awak. Lai sanang ati awak caliak jawi tu? Mancaliak adiak awak tu kan sanang ati. Baa mamelok. Urang tasawuf, Pak, di situ ujiannyo. Samo sakik jo sanang, samo hino jo mulie, samo kayo jo bansaik, vonisnyo mah samo buliah jo buluih. Tanyo ka Mak Labai. Mak Labai ko biaso diuji. Mandoa awak bisuak jan diagiah-agiah sadakah. Sudah tu undang baliak mandoa, tibo we ko indak. Kalau tibo we, mungkin tigo kali lipek kito agiah, barati nyo ndak mamandang, kalau nyo ndak tibo, buruak namo we sakampuang. Nyo kami urang siak ko, kami je kanai sadoe je. Baa kanai ko? Kecek sopir ambo, Buya, dibalian, ambo kan ndak puas di masyarakat tu. Di masyarakat tu kan urang pai jo ambo, Pak. Ah. Kalau baliau itu rekening samacam. Kenapa namo ndak puas maambiak tu? Kalau ambo maambiak beko, sangenek jo banyak di ambo samo je. Diagiah ndak diagiah samo je ambo. Kalau ndak picayo, buliah uji bisuak ko. Dia uji tu. Pulang Tuanku, makasih banyak Tuanku, untuk barangkali aku sampai, alhamdulillah. Pulang baliak. Ndak baa-baa gai ambo tu, kalau ndak sangkan awak. Lah, kini kito cubo saketek mambarasiahan ati. Kalau akan deteksi, Bang, dimakannyo padi wak dek kabau urusan awak, dek kabau urang tuo awak, sakik ati wak. Ilmu nan dicari, baa caroe supayo ati indak sakik, wakatu punyo awak diambiak urang. Punyo awak dilarian urang, punyo awak digelakkan urang, punyo awak ndak dibayia urang. Lah diantaan ka Sungai Ramai, Bapak Ibu, ampek anu, ampek lusin. Itu ka pambali-bali rencana tu, mah. Ndak dibayia urang dulu. Paja nan mangarai tu ndak basuo saramai itu, lai. Pindah awak ka Jakarta, tibo di Padang dibuek lo barang bakilo. Diantar awak ka Cikunir, diantar awak ka Mangga Duo, dilarian urang lo. Pai lo awak marantau ka Malaysia, abih visa 3 bulan, bausia tagak pulang. Pulang kampuang dibuek lo, dibuek di kampuang tambak udang. Digadaian sirawa abak awak untuak mananam pitih ka bank. Dapek pitih 600 juta dibuek tambak udang. Alun panen lai beko, panyakik udang tibo, pitih tabanam, sawah kotok tagadai. Di siko Bapak Ibu baru anda mulai manakui, astagfirullah. Sado e rencana di kito. Indak buliah surat padi, surat bilah dalam buku, ibarat-barat dalam parahu. Indak buliah kahandak hati dunsanak, karano Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Sia di siko nan lai bisa maubah kahandak Allah? Sia? Ado ndak awak nan bisa? Nan bisa maubah kahandak Allah, ado ndak, agak sorang jo? Awak kalau sakik, baa nyo e? Hoi, awak sakik, baa nyo e? Sehat kan? Kahandak Tuhan mati, nan ma nan basuo? Kahandak awak kalau sakik, sehat. Kahandak Allah kalau sakik, mati, nan ma nan basuo? Liek muko awak tu. Lah cukuik banyak contoh ambo tunjuakan ka awak. Timba kini lai, caro we baa mati ko. Saketek Bapak Ibu kaji bawo pulang. Untuang-untuang dapek barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah. Karano hati ko Bapak Ibu tiang sagalo-galo e. Kalau hati lai barasiah, mako barasiah sagalo nan kalua di muncuang, sagalo nan dicaliak dek mato, sagalo nan dilangkah dek kaki, sagalo nan didanga dek talingo. Tapi kalau hati dunsanak ambo lah babahaya, hati nan basuak, hati nan buruak, hati nan cilako, hati nan pandandam, hati nan hitam, hati yang sangat jahat, mako tubuah anda akan merana. Kenapa merana? Hati busuak, Bapak Ibu, mato ndak berlalu. Urang bali oto, nan dipikia di ma dapek pitih paja. Nan bali oto, urang juo pikia dapek pitih. Kalau di ungku, bah. Kalau di ambo nampak urang mambali oto, di ambo lah tagaso ambo di ambo. Sabab urang tu suatu saat bisa manompak awak dan manolong awak. Tapi kalau indak model tu, Ungku, ilmu e bana indak dapek dek awak. Ilmu iko supayo sanang, supayo tanang, supayo ridho, supayo ikhlas manarimo sagalo nan tasuo. Ilmunyo apo? Ilmunyo satu, Bapak Ibu, nan dibaco tiok Jumaik di dalam masajik. "ولا تعملون إلا وأنتم مخلصون." Jan barbuat di dunia ini. Jangan bicara, jangan bekerja, jangan melangkah, jangan berbuat kalau tidak dengan la ilaha, la ilaha. Taruih kaji ko. Amat. Awak tu kan yang Aku kaji sajo. Tapi sebaliknya, kalau ndak pandai berbuat ikhlas, mana contohnya? Kalau ndak ikhlas, susah. Pai awak ka rumah mintuo awak, diangkuik lamang sagadang badan, ampek batang. Kama bulu jadi. Ayam hargo 60, 50 ribu kini nah, ayam lah, ayam kini. 50 ah. Lah, apo ayam? 80 ayam. Anam ajo mahal lah. Dagiangnyo 65 sih. Ado yang dia tu sanang banyak ayam ajo mah. 60, 45, 50 lah. Dia kue ayam tigo. 150 dia lah. Lamang, kue, nasi, pai ka rumah mintuo. Disingajo bana mambimbiang cucu anak wak ini. Deh, Sophia, banyak eh leh mambao-bao, gai. Bialah, Mak, sakalinyo anak Mak ndak pulang kini tu, awak je nye. Eh, ha, nyo, eh. Duduak lalu, ndak duduak awak tu, Mak, ari ka ujan, ah, nyambuik takaka. Mak, anak Mak kan ndak di rumah tu, Mak. Deh, ha, ko ndak badapek, ndak sabagai alah juo tu. Salinan je lah, Mak, awak nak capek tu, je manunggu. Salinan ditinggal, sini. Waduh, kue kan sambal. Kau itu ada di sini, sini. Ah. Deh, cucu nenek ke aku, ha. Ya, Mak, baliak dulu. Deh, tak tahu. Eh, dah, bela, bela. Ah, di muka aku, tak. Deh, di sini tu. Ini kan pitih sih tadi kafe. Tadi tali utang tadi kafe, anu itu. Oh, ayo, bisa. Lebih 52 inci. Ko ne cucu nenek, nenek pitih lo, ko bali isi ko nyo nah. Eh, amak mangalo tu agiah-agiah, gai. Nenek ko agiah amak tu, nenek buat. Agiah-agiah tu lo. Indak ko tok cucu deh, mambali es inyo. Eh, bagi agiah-agiah amak ko lah, ha, jadi, eh. Ayo, pulang, Mak, ayo, makasih, ayo, assalamualaikum. Ayo, jalan. Balik dia, balik. Oh, balik. Eh, jawab cik nenek ni, kau caliak, eh, caliak. Cerita, caliak. Caliak, eh. Santai. Mau puluhan deh. Ayamnyo tigo urang deh. Masih mau puluhan. Lamang ampek salabatan. Kue. Mau puluhan deh, kena perasaan nenek deh. Itu namonyo indak ikhlas. Laki bulan lamang ka tibo, takureh situ. Itu bahayo bekerja tidak ikhlas. Apalagi bercinta tidak ikhlas. Bercinta ini bukan bercinta yang haram itu, berumah tangga. Lah dibali di awal awak, awak laki-laki. Masalah pian. Ndak paralu lai disabuik dek laki wak bapangai dalam awak tu. Tantu je, Pak. Kalau iko lah awak dek laki wak, iko lah lamak laki wak basah. Kalau iko lah awak, sampadihan dek, Pak. Kalau iko lah awak, panggang dek. Kalau ndak ikhlas, lah salamak tantak lamak sangaik gulai bini tu, tapi inyo ndak ikhlas. Sabuiknyo kau. Ndak